Amkan-agi qqaren-as Aqerruy Uɛdaw. Akka tella tiɣilt-in, qqaren-as Aɣaref At Ṛeḥmun, ama d Jburdin, ama d lexwali At Dels, dihin-agi, qqaren-as Aɣaref At Ṛeḥmun. Wihinna, d abrid uɛiḍ. Tessewseɛ-it Fransa, Aqerruy Uɛdaw-agi dagi yella génie. Nekk cfiɣ di génie dagi-na, s lmina, ddunit mi ssewsɛen lamtiqa. Qqaren-as Aqerruy Uɛdaw, ay aɛdaw-agi daɣen, wissen d acu i yellan dagi-na. Lmuhim, yesɛa ttarix u medden Aqerruy Uɛdaw yella dinna cwiṭ n lexsem n lḥaǧa. Waqila nɣan ay aɛdaw-agi neɣ acu ṣṣenf-nni, qqaren-as Aqerruy Uɛdaw, ur t-tebteɣ ara mliḥ mliḥ, mi yesɛa ayen at yeɛni. Radio FM Cheurfa vous présente Amezruy n Ccerfa. Bismillah. Wagi d amṭiq-agi qqaren-as Iɣil. Dagi deg tura, dagi ttɛassan imjuhad dagi. Dagi la ttɣamant temɣarin. Dagi ttɛeddayen imeẓẓula d abrid n lǧameɛ daɣen dagi, hatta. Ad d-yali syagi-nna, ad yeffeɣ. Kemmlen-as Iṛumyen, sawsɛan, ttɛeddayen s ṭumubilat alamma ldint syagi, hatta. Wagi, hatta. Dagi zik d axxam Lḥaǧ Lbacir, axxam n At Buxellal, baba-s n Si Meḥmud, Qasi akked ayen-nni. Wagi d Iɣil, dagi ttɣamant akk temɣarin zik. Timɣarin akk dagi-nna, nnig 15 temɣarin i yettilin dagi-nna. Dagi d amṭiq n temɣarin dagi-nna, akk cfiɣ-asent akk. Taqicut, Taḥimit, Lǧuher Uciḥa, Crifa Qicu, Nna Jeǧǧiga, Nna Faṭima, Dehbiya-agi, Saɛdiya Ḥmimi. Saɛdiya Ḥmimi, Dehbiya n Ɛmer, Ḥimmi, akk dagi, akk dagi. Yamina Uɛeẓẓug, Megdud Uɛeẓẓug, ad t-irḥem Rebbi akk, ṛeḥmat lwasiɛa, ncallah. Tilawin Ccerfa d ticrifin s tenqar. Zik ma seflent jmaɛ liman ticrifin wala yakk. Ma tɛeddaḍ, yella yiniɣ n ḥaǧa, ad tɛeddi tecrift, leɛnaya Rebbi ad texdem akka i cwawt-is, ad yeḥbes kullec. Tfehmeḍ, ulac, yeɛni, d ccurafa, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d ccurafa n zik, ncallah, ur ɣ-ttaǧǧan ara, ticrifin Ccerfa, ncallah, leɛnaya-s d kda. Ccix Saɛid Ciban, ad t-irḥem Rebbi, mazal yettader-d, yeɛni, lexwal, yettader-d tixewliyin, yettader-d timɣarin, yettader-d ticrifin, iḥemmel-itent, yettrekkiz mliḥ ɣef ccɣel-agi, ncallah. Ncallah, ǧǧan-d lbaraka, ǧǧan-d lhayba, ǧǧan-d lḥerma, aw lefsi ccerf. Dagi d abrid ukermus, abrid uɛar sihin akkinna. Yella ubrid n Tẓebbujt daɣen yeffeɣ ɣer Tẓebbujt sihin akkinna, yeffeɣ ɣer Tẓebbujt, iruḥ arma d Iɛerqan. A sidi. Yella ubrid Iɣecman igzem deg ubrid-agi-nna, yeffeɣ-d dagi ɣer uxxam Qasi, ɣer uxxam-agi d Ɛumar, yeffeɣ ɣer ubrid-inna ɣer Umemmay. Qqaren-as abrid Iɣecman. Atni d iberdan n taddart yeɛni. Abrid ukermus, abrid Iɣecman, abrid n Tẓebbujt sihin akkin, abrid n Tbuzeggarin, abrid Uɛiḍ. Dagi d l'accès ar taddart. Voilà, mkul stratégique ad ttberriḥen, neɣ dagi, en même temps d lɛessa daɣen ttɛassan, ttɛassan akk lekkat ar dihin akk tani. Zik yella likul, neɣ d wagi yellan d likul, dagi likul, deg din yeɣriɣ, voilà. Dagi qqaren-as Aḥraq Buzzir. Dagi d abrid yetteffeɣ ɣer Iḥerqan akka dagi. Yella ubrid yeffeɣ sagi neɣ ɣer lǧameɛ kda. Yella ubrid sagi yeffeɣ dagi ddaw uxxam At Galu, yeffeɣ ɣer lǧameɛ, qqaren-as abrid n ṭṭelba. Dagi, atan tura ulac-it akk later-is, yeɛni. Dagi yeffeɣ ɣer dagi neɣ ɣer Ubasar. D akessar abrid n Tbuzeggarin. Abrid-in akka ikemmel taddart. Dagi ad ttberriḥen, neɣ kecma d iṣaniyat, irḥem Rebbi. Dagi yettberriḥ lǧiha-agi. Lǧiha-agi n tmurt-agi. Akkagina ar Uderji, ar Usarag, ad iruḥ ar dagi, ad iberreḥ. Dagi yettberriḥ, irḥem Rebbi. Akk imɣaren-nneɣ, am Crif, am Muḥend Ameẓyan, ttberriḥen akk. Mais am ur cfiɣ mliḥ d Ṣani. Sagi yettberriḥ ar lǧiha-agi akka, yesɛa taɣect, yeqwa, yettberriḥ sagi-nneɣ akka, arma d taqaɛet ugemmaḍ lǧiha-agi-nna. Syagi-nna daɣen ar Ṭarat Lḥaǧ yettberriḥ lǧiha-agi, syin akkin yettberriḥ ar lǧiha-agi-nna, daɣen tlata imukan yeɛlayen akk, yettberriḥ bac ad tsel akk taddart iman-nni. Xaṭer yella ubrid ukermus dagi, wagi d abrid n Tbuzeggarin. Yella ubrid Iɣecman dinna, atan daɣen ulac-it akk, ur t-id-ttaddren ara akk medden. Qqaren-as abrid Iɣecman, tecfiḍ-as a Si Mḥemmed ubrid Iɣecman? Abrid yeffɣen deg uxxam n Dda Ɛumar, yeffeɣ d akessar, yeffeɣ ɣer ubrid. Wanda yebna, wanda tna tucmen. Yella ubrid sinna akka. Tecfiḍ i ubrid? Abrid Iɣecman, yella ubrid Ukermus. Iɣecman. Iɣecman. Voilà. Cfiɣ-d akka, ayen ur cfiɣ, iberdan. Akken Bubekka ad d-truḥeḍ, ad d-gezmeḍ. Wala akken, atan ubrid Ḥaymuc. Wala atan ubrid Ḥaymuc, ha, ata ubrid Ḥaymuc, teẓriḍ? Win lkumiti, atan actiri. Win ma d-yenna abrid Ḥaymuc, tagi atan yettban, teẓriḍ? Yetteffeɣ arma d Aɛrab. Syin yettasen ileɣman, atan. Wagi d abrid Ḥaymuc, yeffeɣ ar At Menṣur, iruḥ ar Bdat Aseggan, iruḥ yejmeɛ. Ttasen-d wagi, atan. Syagi, sufella, yella ubrid Ɣeẓer Ṭṭlam, n At Wedrar, yetteffeɣ ar Mayu. Sagi s Uḥraq Ujemɛa s ubrid ufella. Yella ubrid s wadda, iruḥ ama d Tazmalt, syin ttruḥen imsewwqen. Yettruḥ s tqaɛet ugemmaḍ, ar Cakren, truḥ ɣer dinna. Abrid ufella, asqar, syin ttẓewgen lmal, ttawin zik. Nekk ɛeddaɣ zinna s lmal. Voilà, ha-t-an win, yeɛni, yella ubrid n Yinna Tɛellu, Ḥemmali Ɛeṭṭaren, iruḥ daɣen arma d Bni Menṣur, iruḥ arma d dinna. Yella ubrid syin ar Wasif, yeffeɣ-d ar Tqenṭert. Syin ttɛeddin At Wedrar, ar Abrid n Ṭṭurk, non, non, non. Wigi d akk d iberdan ineṣliyen n taddart, voilà. Abrid n Ṭṭurk, i s-qqaren. Abrid n Ṭṭurk d wagi, wagi ṣubben deg taddart Yeɣzer n Ssuq, akka zedɣeɣ nekkini ukessar. Yeffeɣ ar Mayu. Truḥ, ad iruḥ arma d Lbwira. Ubrid-agi. Iruḥ arma d Lbwira. Si zik i ttṣewwigen, i d-yeḥka baba, ad t-yerḥem Rebbi, ttṣewwigen lmal arma d Lbwira, ad zik. Voilà, ha-t-an wayen i nessen. D aqerruy uɛlawi s ɣas neqqar. Zik iḍyeq. Dagi d lminat, cfiɣ di lminat dagina, Iṛumyen, qqaren-as génie dagina, i xedmen lminat, sawsɛen-t, tettɛedday imal n ṭumubil. Lǧiha-yagina, qqaren-as abrid uɛiḍ, wagi i k-d-nniɣ, ha-t-an. Wayen i d-tettdimarin, tettalaqa seg sya alamma d dihin. Akal-agi, ad qwun waman, tettaxed, tetteddu, tetteddu. Iteddu, yessaman, ccɣel d volcan, iteddu-d, yettbari akk abrid-agina. Neɣ yiwet n temɣart waqila d yemma-s n ccix, ad tt-yerḥem Rebbi. Teḥṣel. Mazal amezruy-nneɣ yettkemmil. Taddart-nneɣ d agerruj. Qqimet yid-neɣ i wakken ad teslem.